Chomcha, lai kimanchah lou, program ho hi simlhahna, chomcha ding ahin, Pathen thangvah khomna, date 19 August 2024, Thursday. Village Hill Tribal Council Office. Theme, Glory to God. Tentative program at 9 AM to 10:30 AM. Conductor, Reverend Vangkhulun Touthang. Invocation prayer, Pastor Ngulet Baite. Special number, Nungah Lhingben Baite. Keynote address, Reverend Hemplun, Director, Gospel for Shalom Nation Ministry. Special number, Pu Apau and Pi Akim. Message, Reverend Tonglet Haokip. Special speech, Pu Khaikholal Haokip, President, Hill Tribal Council. Special number, Nungah Lhingbem. Hichea hin Pu President in, houlimna anei lou teng le, koi tabang, ina ma, seinom tenten ni, tenten ni, ana koi le hin, phat chomcha cha, ala dingin, ikensah uvin, achaina chu, ma, level hin tin, phat chai ding, Reverend Hunsi Mate, hiche chu tingkah phat chomcha, kimanchah nau hin tin, tun program tol pen ni hin tin. Phat lhan lou taona, Pastor Ngulet ama phat pen pe pe tan ahi. Tang ni. Kakipah uve Pakai, nalungsetna kachang u. Vannoi mi tamtah tuni nikhon jong, muntina gal le tol um intin, kitha kimat um intin. Hospital a damlou tamtah um intin, kap le mang in hijongle. Tuna kakhopi sung u, boina lentah umlou hila. O, chulai muna, khopi vaihom ho koma, nasohte ho, nachate ho, kalsong thei a kaum uva, nangma thangvahna, maicham te ho sem thei dinga nangin, hitabang phat pha hun pha neipeh jiuvin namin kathangvah nahi. O Pathen, kakhopi sung uva, adeh deh in HTC hi, khopi mopo ahitan. Kapu David asei banga, Pathen in vana konin mihem chate ahin ven. Thilpha thilse kibol melchih e ti banga tunia jong, kakhopi uva ase thei bal thei, chule numei chapang ahilou le, minu mipa dinga phalou, khopi suse thei, khopi bolgan thei ding ho jouse daltoh a panga nasohte ho hi, khopin kilungto tah kalhen lou jin, tuni geiya panmun cheh uva pan alah uva, tuni geiya khopi vaihom thei jeh uvin jong, kakipah uvin nangma kathangvah nahi. Tuna phat chomcha kilamkai nei uva Pakai, nangman conduct ding hen lang, chule keynote address ding hen lang, lasa ding hen lang, chule Pakai, tunia nathoa tilkhouna nei ding nasohpa hi, chuho jouse nangman hin mangchan lang. Pentecost nia Pakai nangman nasoh Peter namanchah bangin, tuni nasohpa nangman kidang tah in mangcha ding katao u ahi. Pathen, tuna phat chomcha kilamkai nei uva, eisnoh pha thei u, sung le pa, Satan thilbol thei jat chom chom, mihem a kona phalou jouse neila lopeh uvin lang. Kaphat ho jouse lamsel kachai kalam kei uva, nangin mani pui dingin tin, kaphat ho jouse nakhut thenga lhan in, hatchungnung Pakai Jesu mina kahin thum ahi. Amen. Navangchal te pei u hitin, tun Pathen vahchoi la sa dingin, navang dingin, Vaideilou Pathen kap le teng le, Pathen thangvah khomna kiti hi, la organize bol jong chu aum tum ding u hi. Pastor Fellowship a jong u in, Gospel for Shalom Nation a jong u in. ECC President pa toh hin last Sunday ni hin, ECC Unit lenna program a chun kana kimang khom ahin ahile. Ama koma chun sir khat ei ve chu, hiche lai a hi i kiman khom uva pha ding ham ti chu ka gel le kati ahile aman jong pha asa in, welcome nahi ve ati. Nidang chun hung kihung jong le pastor khat le ni hung kihung a taona kimang a, hitobang houkhom hi kimang behseh lou ahi. Tichun tu chunga hin aman jong welcome eihin bol a, chung chun a, ken jong, Deputy Joint Secretary pa koma chu aphat English kan lah le amahon jong tuni phat hoitah eipeh cheh uvin amaho chunga jong kipa thu isei uvin amaho jal in Pa Pathen thangvahna kape nahi. Ajouvin kasei bangin tuni hi gah ve le hen organize abol tum jong akium poi, hijongle hiche lai HTC Hill Tribal Council Office a hin, tohkhompi pastor ho Pathen natong khat toh hin kakihou khomin kakiche henlang, nikho khat beh hi Pathen vahchoi la jong kisa henlang, kitao jong kitao khom henlang, Pathen thua jong kihoulim kha le pha ding ham ti chu kalunggel chu ahi na, kalunggel u chu ahi, chujongle, mun dang jong kadei u ahi. Chule HTC office mong mong chu kadei u ahi. Ajeh chu khopi sung kivaihomna thutanna mun ahi. Chule gamsung a dinga jong kinepi um tah ahi jeh chun, ajouvin Pu Jackie koma, secretary pa koma kasei. Hia hi president pa jong atouna mun a tou ding, secretary pa jong atouna mun, nang on uva natouna mun mun a itou soh kei ding. Tia chu Pathen ithangvah ding, Pathen ivahchoi ding ahi ti chu na. Ama koma jong kasei in, Pathen jal in ikisuto khom uvin ahile Pa Pathen thangvahna kahin pe nahi. Hichun neokhat hi thumakai tobang in introduction tobang hi bol katin na. Tunia hi pastor phabep khat kahung uvin. Pastor ho jong hi houbung chom cheh chu kahin. Hichu ikihetsau jongle neokhat na hin sei katin, kei jong hi kamin hi Reverend Hemthulu Haokip kahin, Kuki Baptist Convention a membership chu kahin, chule keiman kanatohna chu Gospel for Shalom Nation ahi na. Hichu hi director kahin, Gospel for Shalom Nation hin sub committee hi thum tobang aumin na. Chule tu dinmun a ihepi nu chu drug center hi run ibol chu ahin. Hiche drug center a jong hi kibukim lou disable ho jong hi kivetkol tha ahin. Churachandpur a jong branch akinei in. Chule eiho het ding neocha khat ga seidoh le hen. Gospel for Shalom Nation hi, hiche HTC in nasatah a back ana bol a na. Ijakai jouse amaho mopohna chu ahi. Gospel for Shalom Nation hi Moreh area tah ahipoi, Pathen jal a chu alen tah hi natoh thei ding ti hi tohgon akihi in. Ahile hiche chung chon in inatohna jong hi government a jong legal document ho jouse akisemdoh tan. Sir pa hin ahet thei chu 12A akinei jin, 80G akinei jin, chule FCRA ho jong akinei jin. Chule Darpan ho, NITI Aayog ho jong hi legal document hoitah a hi kisemtoh a international level chan gei a hi, national level ni international level chan gei a hi natoh thei ding hi, Christian NGO ti ding ahi na. Hiche tobang hi kibol ahi ti chu neokhat thumakai tobang a chu kaga seidoh hin tin, kipa aumin, chule tuni hin thempu a eipanpi diu, minister a eipanpi diu, chule message eipeh diu hi Reverend Tonglet ahin, ama hi KBC ahin, chule tu a hi Moreh Baptist Church a pastor ahin, chule Reverend Jamlun hi GSN a dinga chu tohkhompi khat chu ahin, chule ama houbung member hi ahile New Life Baptist Church ahi na. Chule Reverend Mulet, phat petna a taona mang chu ahile, tu le tu a hi New Life Baptist Church pastor ahi. Church pastor ahin, chule Reverend Mohanlal, ama hi eiho Hindi Baptist Church a hi pastor ahi, chule Hindi Baptist Church hi KBC a dinga mission field khat ahi na, KBC worker khat chu ahi. Chule Reverend Thunsei hi, ama hi ahile New Life Baptist Church ahin, chule GSN a jong chu katohkhompi khat chu ahi. Chule tunin kipa umtah chu, Pu Apao le Pi Akim hi nangni nang jao teitei hon ding ahi. Pathen vahchoi lai jong neisah peh diu ahi kati. Hichu amani jong apartment tamtah ahin da a, eiho lah a hung jao thei jeng. Amani chunga jong kipa thu isei uvin. Ajou ding tah jongle, ibonchauva ingai diu, Pathen vahchoi la ngai tah le eisah peh diu ahi na. Abanin, Pastor Tongsun na, ama hi Catholic pastor ahi na, tua catechist ahi, chule amaho church a hi, ama hi agui u ahi, tule tua natoh na, aloinu toh, ka u toh, ahung kilhon ahin, amani chunga jong kipa thu isei uvin. Chule Evangelist Chichi na, Pastor Mohanlal loinu hi, ama hi tuchung, tuni program dinga hi, guitar jong nan mopoh ding, kong jong nan mopoh ding, labu jong nan mopoh ding, ama jong kipa tah in kanan la in, ama chunga jong kipa thu isei uve na. Abanin nungah Lhingbem hi Moreh Baptist Church ahi, ama hi lasa them tah chu ahi, hijeh chun tunia hi nang jong, nang jao le kitia le ama jong phatecha, ning jao pi uva la jong isah jao louvin, ama jal Pathen in thangvah uvin ahi na. Abanin, Oipu Muna hi, Oipu Muna hi, keiho dinga chu Hindi Baptist Church a hi Church Secretary ahi, chule taona mula khu Drug Center lai a hi committee member khat chu ahi na. Chuchu hin, chule tu hin Evangelist Ngamlut, ama hung dingdoh le pante, ama hi GSN a dinga finance secretary ahi na. Tunia hi chai lona hi kin pudoh me ti hi. Deu ti na chai ti le cha lona hi ama na pudoh me hi. Chun kipa thu in sei hin tin tunia hi hung kihou khom le hi a khat te te jong hi tin, kipa thu jong sei u tin, tao jong tao khom u tin, Pathen vahchoi la jong sa khom u te ti chu lunggel kinei a hung kahi, hung kahi. Hichu hiche organization tun jong ahipoi ti chu neo khat kaga seidoh nom in tin. Kipa umin, chule HCC member ho jong kipa tah a neilenna chung uva, na chunga kipa thu avelin kahin sei ahi. Keiho kahung kalson vang chu thil dang, Pathen thangvah khom u tin, Pathen loupina chu pe khom u te ti chu ahi lou na. Hichun keiman Bible chang, Psalm number 125 sung hi hin sim kate. Kaiya kingai jing mite chu jaimol sang tabang ahi. Tonsotna uma suhling ho hilou ding ahi. Jerusalem khopi jousen, Jerusalem khopi molsang jousen akol um bangin, tua pat atonsot geijin Pakai amite kimvel akisung e. Ajeh chu gitlouna leng tenggol chun, midihte kipe gamsung hi kichohdoh louva ahon ding ding ahi. Achuti loule midih jengin jong thil dihlou bolna dia akhut alha thei ahi. Vo Pakai, mi phatin thilpha bolpeh in, mi lungdihte chu thildih bolpeh in. Alampiu adihlouva kiheidohte thilse bol ho chu Pakai in apuimang ding ahi. Atingpiu a Pathen ahin puihoi jing theina dingin athupi ho jouse Pathen in atheiboh tahen. Keiman kahoulimna chu chan chu san chu chan chu chan. Kipa umin abanin, hung chal kit u hitin. Thupi Reverend Tonglet ahung masangin Pathen vahchoi la sa dingin Pu Apaolet Lekim a, Kisame, tina chu kan sa. Masatah in, khopi sung lamkai president pu le tohkhompi jouse, kajana salam kahin pe uve. Moreh khopi sung nop ni le dan ni le, nahon Pakai mina gambuhna pan nalah jing u chunga kipa thu kahin sei in, mabana jong Pathen in napanpi jing, nakithopi jing uvin tin. I sopipa u Beni in anisa chunga geldoh khat vei nei ngaikhom u tin na. Ache dungjuiyin leiset mihemte hi akhangtou gam tai. Mi nungbel hi Kuki chate, Meitei pankhom. Amen. Pen tao. Pakai sohpa, Pakai lhasapa a konin, i nam pumpi u hen lang, i gam pumpi u hen lang, i khopi pumpi u hen lang, hiche khopi thutan vaihom ho hen lang, mipi jouse jong, aman lhagao lam thu, tahsa lam thu jong le, Chule ka tohkhompi Pathen machapa, masapen pen in ka ja nau sang pen, Jesu min in salam. Amen. Program ding hi ka lung in jong ka gel seh poi. Pathen thilgon atheng hoi kam. Jesu ka gel lai le, chulai a Reverend Thenglun ama hin mi jousen tohsah ji. Ahin tohsah khat na ama le, anungjui ding le, a support ding a kigongsa ding kiti jing ahi. Hia chu, Barnabas, Pathen min a ding hi pou pou le gotsa kahi ati bang ahi. Pathen min kipat ni ho le, Pathen a ding ahi pou le, iphat jouse hi pi doh ding ti, lungthim a kipeh ka ching jing. Tunia jong hitabang ahi. Pathen lhasam chu kamopohna kamin la mai. Chule hilanga hi STC lamkai ho jong, tabanga Pathen mina kivaikhom ding le Pathen thangvah khom ding lunggel lhah man nei nau chung ahin, avel in chunga kipa thu kahin sei ahi. Kei hi hajong ni hi behseh pouvin nati, loi le gol le ham pan hin. Kuki Baptist Convention in kum 35 pastor ministry kahin. Chusunga jong hin, mopohna jat chom chom chu hung kipui. Vice President jong term thum kana pui. Kahung pension jou kum li lang kahung pi jouvin, Kuki Baptist Convention pumpi a hin President in kahin pui. Chujouva hi chulai Moreh Baptist Church a hin, chomkhat kiloikhom u hite tia Pathen mina deisahna hin nei uva hin, nikum 2023 a chu Moreh kahung. Chulai a hin kahung lhun a hile boina ho jat chom chom akitui. Chujeh hin idei bang in ministry jong kibol thei pon. Hijongle Pathen min in tuni chan gei hin chulai mun a kium in, houbung mite ho kiloikhom na kinei in, hitabanga panlah khom ho kinei jing thei ni jal in jong Pathen thangvahna kape. HT office jongle asunga nangman ana tong dinga nanganse ho, HTC president a patna ama colleague ho jouse toh, tunia nangma thangvah khom le nangma vahchoi khom dinga phat pha neipeh jeh uvin, kakipah uvin nangma kahin thangvah e. Amen. Hepa, naloupina le natha thilbol thei nahi mi, namite dinga seijou ahipoi, phondoh jou ahipoi. Hijongle, tunia hi ahina khamkhama kahung kimanchah nau sunga, nangma loupina nahung chan kitna, jongle maicham kahin koi ho jouse jong hi, naphattheiboh kachan nau maicham hi dinga nakhut a kahin tha ahi. Amen. Ijakai sunga thilbol thei Pathen, chomcha kahung kihoulimna diu ahi. Nalhacha hi kammol tah kahi bouve, lungthim chinglou tah kahi bouve, hetna lhasam tah kahi bouve. Hijongle pha nasah ho neiseidoh sah ding na angsuh kata. Amen. Kaphat ho jouse nakhut a hin thana, Huhhingpu Pakai Jesu Christa min a. Amen. Ngailut umtah sopite ho, Bible chu sima hile, Pathen phasah louva pang koimacha umpoi ti Bible chang ahi. Tunia hi kasei nom hi chomcha cha hin sei leu hen, tunin HTC lamkai ho hi khosung miten napansah u ahi ahile, lhahsam thei lou. Chujongle mihem khat deina jal a panga nakigel uva lhahsam thei lou. Ahilouva le nangma thanop jeh a panga nakigel uva ahile lhahsam thei lou. Kahi uva ahile, lhasam louva Pathen angsunga idin jou ding ahi ti seinom. Ipi jeh ham? Chulai a Bible a isimdoh tah lhon a chu, Judges Bible bung 4 chang 4 lang ivet na ahile, Israel te hi Pathen in ana umpi, Pathen mite a kisim hijongle, amaho hi lang chu ipi ham tia, Pakai Jesu Christa in aseijui ho alhen dinga hi kum tam ho alhen. Seijui 12 alhen dinga akum lhom bou chu amaho. Hia chu amaho thilhatna chu Pathen in amanchah nom a, Pathen in amaho chu manchah dinga pha asah jeh a chu alhen. Ahivanga chu, Hiche mopohna kiti hi Pathen in apeh ahi a chu Pathen toh tohkhom ngai chu. Pathen toh pankhom ngai hi. Pathen toh pankhom lou ahile, eima kichihsah le eima kibol theisahna chun bol popo la Pathen in adalhah a lhomsa. Hijeh a chu Pathen apan teng ahile ima jouse lolhin kichan. Gal lamkai khat nahi jeh a, mopohna lentah nanei jeh a, panmun phatah nanei jeh a, ahilou le hattah a hinkho naman thei jeh a chu, kiletsahpi ding. Mi ama ama mopohna um hi. Tunia hi Pathen kimdol a thempu natoh ding ahi teng ahile, kihonna ho chu kangah diu ahi. Leiset kivaihomna dol ahi teng le kihonna ho chu kangai kit diu ahi. Hiche chu tunia hi Billy Graham in aseina a ipi ti asei em iti ahile, leiset chunga hi lhania len le, lenna khu alha lang khat seh seh hoisel hen lang, kisem hoisel jong leng thei lou ahi chu na. Hijeh a chu lhani pa kha balance jong kitoh chet teng ahile, ama chu leng thei bou ahi. Hijeh a chu mihem hinkho a jong hi tahsa lam jong, lhagao lam jong, balance kitoh chet a ilen diu ahi. Hiche a chu iti uva ahile, inop nopna chu na kitong thei a, iche nom nopna a kiche thei a, hinkho kimang thei ahi. Hijeh a chu tunia hi, kihon jong nangho kagel nipna diu aumpon, nangho jong kihon igel nipna diu aumpon, ania ileng khom diu. Tahsa le lhagao chu ania le, ache khom diu ngai. Hijeh a chu, Pathen dei a hinkho iman teng uva ahile, Pathen in lah uva na atoh ding. W. Armstrong in ana seina a chu, nangho jong, chuche nei thei jeh a, hiche nei thei jeh a, hiti jeh a, keima bol thei jeh a, kapan ahi ti chu igel uva le chu Satan pansa ding. Pathen in eipansah ahi, Moreh khopi veng ding le Moreh khopi khuhtup dinga, Moreh khopi a dinga lunggel dinga eipansah ahi ti nagel uva, Pathen pansah ahi ti kagel teng uva, thina chan geiya kipang ngap sa. Hichun tuni hin, hichu khat geldoh ute, ti chomcha iga kitilkhou nau hintin, mihem hina jal a seikhel um jongle Pathen min kingaidam. Chomcha iseidoh nau chu abonchauva Pathen katilkhou pi ta kan. Amen. Ama jal in Pathen kathangvah uve. Tuni nikho hi lhagao lam, igamsung uva lhagao lam mopo ho le tahsa lam vaipo ho chan inei khom nau nikho khat ahi jeh in, alang langa kitilkhou tona, phatah nei a, kitilkhou tona phatah nikho khat chu ahi kilhon in, lhagao lam a dingin kitilkhou tauvin, tun tahsa lam a dingin khopi vaipo pa, jaum tah Pu Khaikholal, President Hill Tribal Council, ama a kona chu, tuna hi, gamsung thu hen lang, ahilou ahile, lhacha ho chungchang thu jongle, aman, ithei chan jong, aman, ithei chan jong. Thangvahna sangpen kape. Sol la lam mama jeng e. Phat lah ni pau. Tuni, thimpi seina. Neipa, Pastor pu in asei ta. Thusei them lou kihi jeh in. Pathen in athemsa ho, achingsa ho, akum tam ho, alhing poi ati hi chun na. Confidence kan nei chu mi nei le ama chunga hi. Ajeh chu mihem ten itahsan u, ichena lhompiu chu ipi ham iti ahile, lamkai ding khat chu ahesa hi ding, athemsa hi ding, ima jousea qualified sa hi ding. Thil ase apha experience sa hi ding itiu na. Ahivanga chu Pathen lekhabu ihin vet teng ahile, Pathen in kum tamsa a experience ho alhen lou pi chu. Mun jousea chun akimu e. Pathen in Samuel themgao ahin kou dan ho. Chuteng le Pathen in Mose ahin kou dan ho. David ahin kou dan ho. Ama masanga lengpa, apupa Saul ana kou dan ho ivet na hile, Gollhang ngol lai lai, khoi helou lai lai, kelngoi ching ho toh. David lengpa dede chu lungdon um dan dan chu tulai kei tabang hi chu. Koima chan tahsan lou. Imacha experience nei. Leiset kivaihomna, HTC kivaihomna dol a chu i vet na hile, constitution bu jong i nei ve. Hichea chu HTC lamkai ding, adeh dia president, vice president, ahilou le secretary tu ding kiti ho chu panmun, pot a umsa ahi kati nom. Pathen in i nam sung u, i khopi sung uva aloupina phongdoh e ti kamu, Pathen kathangvah e. Hichun, tuni kho hin, i tou dan ho, arrange kibol dan hi keiho jong hitabanga hi thupi dinga chu kana gel lou. Pate ho, tute ho, ute ho te. Hilanga, Pastor Reverend ho, katoh khom ti ho. Kei chun neocha a maicham tabang khat, la khat ga sah uva, amdan chu Bible chang khat chang ni sim uva. Tia chu, kipa thu i sei uva. Chibai kibol uva, i kikhen diu ham kati. Program nang gon dan chu ka vet na le, api thing behseh. Ka kiphat lamin, ka tha jong anom in. Kei le kei jong, ti ham. Pathen in eitilkhou in kamu. Hichun nachung uva kipa thu kaphong. Chomcha chu, hung houlim ing kati. Hitobang phat hi kimo mo mo lou jeh. So, na. Kasei banga chu, ahet lou chu. Apa Jesse chun, achapa, ale, Jesse chapate chu tahsa hoi a hoi thei. Gollhang tahsa le na len thei. Chapa sagi te get te. Ani chu na. Hichu la chu achapa, atahpen pa pana, alen sese chu. Themgaopa masanga chu ani lut lut chu. Ale, themgaopan, avetna thao nu ding ati le, Pathen in alungthim a chu, ama chu ahipoi. Abana pa, puilut kit le, ama chu ahipoi, ama chu ahipoi, ama chu. Ale, chua chu, themgaopan, alungdong ta. Chapa adang nanei nalai am kati chu na. Ahile, Jesse chu, apa jong lungdong chu. Mihem hina chu, athil umdan hi themgaopa hin, kei na hung vanga hi, an jut khel hinte ti teitei ding chu. Ajeh chu achapa neopen pa David chu lou jao a, gamla tah a kelngoi ching maimai a. Kelngoi ho ve sui maimai na, i neo lai a bong ana kiching. Bong ching chapang kiti chu, i het u chu, na, kiching lou be hi. Bong ching chapang kiti chu, lou jao a bong ching chapang kiti chu, bong ching loi ching ana kihi jin, ka he mama jin. Phat kati le, changmai le kolbu le gal mu jong le, ka kilhai lut na kiloi jeng a na i lou lai kibahsah. Anei te ani mu khan te ta, ana, hoi lang khat na kibu ne. Bong ching kiti chu. David jong chu ti chu min te kati chu. Ahivanga chu, ipi ti sei de ha. Pathen mitmu a chu chapang khangdong hina. Lungthim na puma abol ahi a. Pathen mitmu dinga chu adihlou hi kit lou chu. Chapang lungthim chu ahin vetna hile, a u te ho sang sang a mihem mu dinga chu, kati Samuel themgao jong chun adong hoi te ve, chapa hi hin te te lou. Ala tak mo pen pau David chu gamla tah a kapuilut na, ama hung lhun masang sea chu, katou lou ding, tui jong kadon lou ve ti chu themgao pa na. Thil kidang tah chu. Pathen thilbol kidang dan dan chu. Chuchu ahi, ipi hile, houlim ban hijongle, katohkhompi ho chengse, amaho sese chu pate ho chu kathangpeh na min u jong. Kala tai, introduction in la jeng in kati. Tohkhompi ho tunia ahung theilou, damlouna, thil chom chom a hung theilou um jongle. I dinna mun cheh uva khatvei hung ding lou ti. Na, Pathen jana le, tunia hung vaikon, chua maicham i hung sem tiu, Pastor Reverend ho le, an kibang ti ho jana in. Keiho changse kei, het lou het diu hin na. General Secretary Pu Jackie Touthang ahin, tin le Deputy Secretary Ngangam Lhungdim ahin, tin le Thangboi Mate, tin le langa khu Lalneo Khongsai, Alin Haokip, tin le Mathang Mizo, tin le langa khu Lulun na, Lulun Zo ahi. Tou tau te. Ba me. Chom lama kan bol ahi na. Chom media jong coverage ni bol pi diu he kan ti la. Ma hi Pu Sonboi Lhungdim a kiti, ma hi mi jousen Pu iti hen ta, USB kisa ahin. Kei hin, ama nong sia iti, kei nong sia kati na. Akum chu kikhol hen lang le kiling mai thei na. Atam nong le ma hi ha tam behseh lou ding, kei ka tam nong le ka ha tam behseh lou ding. USB kati nom lou hi. USB nati kal siu chu, he u nati nau hi. Jang chu a full form, tia na, abbreviation, tia na na khol uva. Na i khat diu hi, henge. U sa thei tol, ho chun USB ti thei. USB full form chu, U Sonboi ti na na. Sang chu information. Tin le, tunin Bible chang khat hin sim ing kati. Pathen lhagao lam tilkhouna chu Reverend Pu Pastor Pu in. Chanu te chu, ahin khol mu kia, ahil hil ing ti nom lou chu na. Hia chu, kihil tu ding hi. I lamkai hinau, i mopoh nau chu, alen soh kei hin Pathen in ngansi nau. Hiche va chu, kihil nai pon, kitilkhou nai. Nangho jong ha, panin hung pang uve. HTC langa konin, jo a pastor pon sei bangin. Welcome kabol uve. Tuni keu ahipon, anytime, na. Phat seh a. Hitabang, kin hi nei u te nati uva ahile. Information in pe u lang. Aumdan chu, ajeh chu HTC no. KIT lang adang dang gal lai tu lai hijeh in. Kikaptona bomb gin chu save gun gin hijongle. CSO hina chu suhtoh ding, seitoh ding, meeting hi kimat le kimat a um ahi jeh chun. Kin pa chu i kihetsah to a, tu chung banga chu, i ga kihoutoh lou a, program ong lai khat chu, akitoh lai khat chu, i gon lou a ahile na. Program chu ki class kit a chu, boi kit chu. Program gon chu, tu jingkah pul helou vin, ama chun kin ana um in, cancel tau te tong nom lou hi chu. Hichun, i kin bol hi, Pathen lhagao in eipui uve ti jong chu, i mudoh uve nai le, avel in Pathen ka thangvah e. Bible chang hi, hin jou uvin, Pastor Reverend hoi, David chungchang a tilkhouna. Simdoh ing kating na. Bible, lekhabu theng hi kitilkhouna dinga, pulhingset ahi. David hinkhoa jong khu phatecha ivet na le kitilkhouna. Jephthah hinkhoa jong khu phatecha bula pat a ivet na. Mihem hinkhoa dinga, pasal khat, lamkai khat hina dinga chu, David hinkho khu isim a le kitilkhouna pulhingset. Jephthah hinkho jong khu, ama khu thingnoi mi tabang na. Gunda chu Jephthah. An ko ten na dal lou, pa go lou thei ponte chi chapang ta pe lou le na. A gam noi a Pathen lam bi kit chu. Mi kidnap a bol am nan chu, mi gam noi a, chu chilai a sakol sanga na thil hin po ho lu a bol. A thil bol chu apha khat cha um lou hi. Ahivanga Pathen in apuipui kit na Israel te chunga vaihom dinga tundoh kit chu. Pathen thilgon a kidan dan chu tulai khang hi an lang hile, wo kati chu chi na, chu chi gunda, mi that mi man chu iti diu ahi. Ahivanga chu Pathen in vaihom in atung kit. Judges, Thutan Vaihom ho, bung 11, chang 31 chu hin sim ta ding, i hetsah u. Ammon mite gal a kajo a, kanungche teng koi koi hijeng jongle, ka inkotpi phungdunga kona keima lamdotna hung potdoh penpen Pakai a hijeng henlang, keiman jong ama chu pumgo thilto din tohdoh jeng inge ati. Pathen in athu hi ibonchauva dingin phatthei eiboh peh. Hiche kahin simdoh lona chu ipi ham iti ahile, Jephthah jong hi kei hinkho toh kati ve. Athusim hi kavet na le kitilkhouna Phatah in kamu in, ajeh chu kei jong hi kapa toh hon na kitah na kina kaneo lai a. Ina kium ponte ta, Zion veng a pat a hon a. Thingnoi a lut kai chu. Jep tha tha kai chu. Ajep tha chu pa na dal mong e kati na ya na. Asopi hon dal mong chu. Pa he. Apa chu ngai ngai jong le. Hiti chun gammang la kum ijat ham khat kaga vaitham in. Pasal khat hina chu thil hi ase apha. Kei jong hin alhangpi khat chu experience kahin nei. Bombay, Pune khopi a kum 10 hinkho kaga mang kit. Chua chun aneo a pat a alen pen kiti le chun la kijou inte. Aneo a pat a thil hi kichang nem khat kaga he kit na. Hiti chun Pathen hin, Pathen a kathina ding mun a jong hin ijat ham khat a eihin pui ta. Chua jouse chu sei u le, sao le, na hin um diu. Chua jouse chu detail in sei pou kati tuni hin. Pate pa masanga. Tunia inam u lamkai khat hina a kaga phondoh nom chu Jephthah in hiti tua kahin simdoh Bible chang chu Pathen henga akitepna, ataona ahi. La in jong isa. Ammon mite chu kakhut a napehdoh a, gal a neijosah ahile, kahung kile teng le, ka inhung sunga kona eihung lamto masa penpen chu nang ahi jeng a, maicham a kato ding ati chu asei khel a. Ahile, hiche tobang a chu. Chuteng le, Solomon in Pathen henga injou a Reverend Pastor pu in ahin sei. Solomon in chihna dinga taona ana nei a chu Pathen henga ataona chu condition nei a tao chu. Kitepna nei chu. Kitepna lomchet chu kahilou. Ahivanga chu Pathen henga, Pathen in nadei khat thum in ati a le, ni le thum thum in ati lou pi chu, khat le le thum in ati chu. Hichea chu Solomon in chihna athum e ti chu ihet u chu. Vaihom themna athum e ti chu ihet u chu. Ahivanga chu thu athum dan a chu nal kasah chu. Ipi ti athum am? Keima Solomon in vaihom themna kadei e ati lou pi chu na. Nalhat chapa, nangailut David chapa Solomon keima hi tuni in kamite lah a ati lou pi chu. Tuni in namite, Israel te chu Pathen mite ahi ti neo chu phondoh kit chu. Chulai tah chu Pathen sentiment chu atoh kha in kagel in na. Namite, nachate, nalhachete hijat lah a hin atina bana chun thuchang khat hap be kit chu word by word a ivet ahile. Hichea chu nal kasah kit khat chu ipi ham iti ahile, namite hijat lah a nalhendoh sa ho lah a ati kit chu. Vaihom dingin ka um e ati chu na. Ataona, a word by word. Thuchang ho chu veleu chu, thumal ho chu. Solomon taona chu. Hichea chu Pathen in chihna ape ta chu na. Solomon chihna hi, anu Bathsheba in, phatah in ahin simdoh e ti. Mudoh khat, Solomon chu Pathen in chihna. Hinkho hi vet na le, minu te role apoimo dan dan chu, chuchu lai lengte chu, khatvei hoi na debate kabol u le. David in, ibola cha chu ijat nei a, alhum pen aneo lam kiti le. Ajong chu Bathsheba hi mi Uriah jinu alah peh a. Na, kilom lou tah a ji a kipuilutna chua chu ahin. Hichu Solomon khelkhel chu lenga tun ham ti chu debate kabol uvin na. Anom mama jeng in. Chong hi debate bol ti ta. Ni lhum tia debate bol a, discussion bol ti ta. Ajeh chu masang laiya lengte chun ji tampi pi ana nei u chu. Pathen in jong ana phal chu. Ahile hiche lah a chu, hiche Bathsheba jong chu gahi chu. Hiche Bathsheba toh kichen masanga chu David in ji tamtah anei chu. Ji phasah khat anei chu, li na, na. Ahile hiche a chu achate, Amnon a pat na chu, chapate ijat ham khat aume ti chu Bible a ihet soh kei u chu. Ahile hichea chu Absalom te ho jong um, Adonijah te ho jong um, ibola chu alhum pen chu Solomon naolhum, naodong chu ibola chu lenga pang kha ham iti ahile, apa David lunglhaina chang, Pathen mitmua lunglhaina chang chu alhum pen jong. Tulai eiho hile, ahaosa chu, mi upa chu haosa ve, ti u na. Pathen thilgon chu kidang chu. Ibola chu Solomon chu Pathen mitmua, apa David mitmua lunglhaina chang ham itile anu, hiche Hit mi Uriah Bathsheba chu, ama chun Pathen abel hat chu. Pathen abel hat jeh a chu Solomon chu aneo a pat a phat tah cha. Apa thu anunna ding le Pathen lunglhaina achanna dinga taona hin man peh a anu chun discipline phatah tah in hilan tilkhou phat na chu apa David lunglhaina chang chu chapa hi a chu na lhum pen chu. Pathen mitmua lunglhaina chang aphondoh. Pathen henga taona chu imang uve. Akhel a chu Pathen koma kitepna ipi diu ham ti hi challenge kabol nom chu. Chona kabol nom e. Ajeh chu Pathen henga chu kana mu phatthei boh in, kachonsetnau ngaidam in, gam chom neipeuvin, iti uva ithum pau chu Pathen in hin lolhinsah tahen lang hile. Ipi ham Pathen ipi diu chu. Ti kikhol ngai. Pathen koma chu thil kimo thum thum thei lou chu. Pathen hichu chu neipeh a le, ken hichu chu kabol ding ahi ti khat aum e kati nom. Pastor, Reverend, nute ho. Tohkhompi ho, chi het nai. Pathen koma chu taona kimo man man a mo lou chu lou chu. Jephthah in, Ammon mite ni josah le, achanu ahi ding lam chu ahet lou pi chu. Ahivanga chu, kavailhun le, ka in hung sunga pat a, ihung lamto masa pen pen chu. Ati, Judaism lekhabu a khun, hiche hi, eiho Bible, Old Testament pa hi. Atah in explanation aum in, eiho Bible a hila, short, achom lama kijih. Bible jil ho vang chun, hoitah in full hegil tho. Jephthah thusim, gil a, gil chu. Hiche lam chun lut pou. Ahin, hiche, Jephthah in kitepna asem banga chu, eiho nam in jong. Tun gamtum ithum uvin, galjona ding, ikimvel uva, Israel chulai a, Israel te, tuchan geiya, akimvel a, amelmaten, aumkol a, adou jing bangin, eiho jong hi ikimvel uva, ilanga Kolte toh kidou uvin, noi langa kumsuh le Bangladesh langa kidou kit uvin, Bangla ho toh. Ache langa Naga hon idou kit uvin, ikimvel uva, alanga Meitei ten idou kit uvin. Israel te tabang bang ihiu chu. Hoiten hisap leu. Israel te tabang bang ihiuve kati chu kasei kit e. Israel te ihiu chu. Juda in kahi jeh a kasei. Hiche lekhabu hi phatah tah a nasim uva, isim uva, itahsan uva le Israel ni chu. Pathen nam deilhen te lekhabu chu, scripture chu. Hiche lekhabu hi natahsan a le Israel mi ni chu. Thisan a chu hilou maithei, tahsan vanga. Pu Abraham in na, tahsan vanga Abraham chu akiti banga chu. Chuteng le, inam sung uva chu, Pathen henga ipi ham ilepeh diu ti pa hi question lentah ahi. Pathen, galjona neipeh uva, gamtum neipeh uva ahile. Keiho, Kuki nam mite in, kagam sung uva, neipeh u hiche gam sunga chu. Atonsot, atonsot a, namin kavahchoi diu ahi. Iti diu ham, ahilou a le. Leiset pumpi a, nang vahchoina ginthong ding ahi. Hiche gam sung chu nangma min loupi kiphondohna kaman diu ahi, ti pa chu promise bol ute kati nom. Achuti lou ahile, ithil thum u chu lolhing lou. Pathen jong hi, Pathen ahi vanga, English a chun, "I am the jealous God," ti chu. Pathen dang nei hiuvin, kei Pathen engse kahi ti chu na. Genesis a chu ka, Exodus a chu. Hia chu Pathen engse iti chu. Thil jouse hi give and take ahi, Pathen jong chun thil khat eipeh ahile. Ama in jong phatthei eiboh ahile, Bible a chu ama dinga thil pha bol lou ho chu Pathen in phatthei aboh lou hel chu. Hia chu ama dinga thil pha hin bol ho chu phatthei aboh a. Solomon jong chu phatthei aboh ahi. Ahah lai se chun apha ahi. Ji ahao behseh na lona lang chun achalai tan na. Ahile thil ahung lhung ding jouse jong chu Pathen in ahet mo ahipon, ahet soh kei kit ahi. Hitobang chun Kukite in gamtup imu uva, gal ijo uva, Meitei le Naga ho, Kol ho chu ihin jo uva, isuhnem uva, igamsung uva chu isuhtheng uva ahile, Pathen henga ipi ilepeh diu ham ti hi tunin kasei ma bangin chouna lentah kabol nom in, keima jong kakichou in. Tunia kaphondoh nom chu, hiche neipeh u, neilosah u gamsunga hi Pathen namin loupina kisumil lou ding, vannoi leiset a nisa vah banga hiche gamsunga kona chu nahinna, nathuhing, nangma thangvahna, nangma loupina, vah lentah banga salvah um ding ahi ti pa hi phongdoh thei leu, kitepna sem leu, Pathen in itup u gamtum chule itaonau lolhinsah inte, inampiu lolhinna mu hite ti chu tunin kakinepna, katahsanna koma kaphondoh. Pathen thu isimdoh nau kitilkhouna ho jouse Pathen in alung ahi a, ama deilam isei khah uva ahile, gamtum imu nauvin pang hen lang, eiho a dingin damtheina, thahatna pang tahen. Chaina kaphondoh ahi. Seikhel ama le Pathen in eingaidam hen, kakipah e. tin hi katao. Amen. Ding le kapotdoh teng ule, mihem kahi sung uva kaneh kadon dia eikoipeh teu, nehkhom donkhom ding kahi, choi jouse phatthei neiboh tin hi katao. Amen. Panpi ngai kataona jouse eilolhit peh uvin tin Pakai Jesu mina kahung tauve. Amen. Tunia HTC a houlamkai Pastor Evangelist ho toh HTC Executive hon khopi a dia taona maicham tukum a dinga abolnau masapen ahin, maban leng abol jom diu ahin. Okay, okay, kipa ume. One, two, three, na sei ding. Bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye. Happy ending, happy ending.